nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Hep hep! Hooray! Solo na naman kita. Solo kita nguyan na pagkahapon. Ano? Gusto garo akong sabayan ni Renz nguyan na pagkahapon. Tama, Renz? Sabi ni Renz, no deal ngaya kuya eh. Bahala ka man sa buhay mo. Sige, maray na pagkahapon po sa Indo ka, boss. Maraming na pagkahapon sa mga paraan tabay ta sa tuyang Facebook Live or Facebook page DZGB News Online. Sa mga nagdadangog po na daipaaram kung ano ang sa tuya na Facebook Live DZGB News Online. Ano? I-follow po iyan. Pangari na maisihan ko na ano ang mga nangyayari sa palibot. Dulo pangunya na talagang mapagalan na panahon. Alata tiga ayos ko sa kuya na Facebook account. Si Cedric nakalag-in digdi. Siring mga sa mga nag-aantabay sa tuya sa Sainda mga harong-harong. Good afternoon tabi isa sa Indo kabos dyan. Kung may gusto tabi ka mong ipaabot ngayon na pagkahapon, pwede po ka mo mag-upload through 0927-3980-955. Pag urulay-ulayan talamang mga tugang kung ano ang nasa kapalibutan, kung ano ang sa indong problema, specialmente pag-abot sa pamilya. Bago ang gabos welcome po sa programang Usapang Pamilya Saturday Edition. Kay banan po nido si Kuya A. Alon. Si Kuya may kaya igoda ang webinar. Siyempre, duman siya sa iyang priority sa life. Ang sa iyang first love, ang pagturo. Batiun tayo ang mga nakaantabay sa tuyang Facebook page or Facebook Live kay Ma'am Teresita Jacobo. Sabi ni Ma'am Teresita, good afternoon Good afternoon matabi sa imo Ma'am Teresita Jacobo. And of course kay Sir Joseph Nares watching from Agpay, Ginubatan, Albay. Salamat tabi sa Indo Sa asin sa iba pang mga nakadalang sa mga nag-aantabay ngunyan. Sige, mag-comment lang po kamo dyan as in say present para ma-acknowledge ta ang sa indong presensya ngunyan na pagkahapon. Mga tugang petsa 12 na kan bulaning Hunyo taong 2021. Ngunyan pong aldaw sa tuya na ipinagsaselebrar ang aldaw ning tama ba sa Bicol, Katalingkasan? Or Independence Day, June 12, 2021. Si Ma'am Tayla Mayor. Hi sir, magandang hapon po watching from Cubao. Magandang hapon po sa inyo dyan sa Cubao. Kamusta ang kaso kan COVID-19 tabi dyan sa Cubao? Ma'am Talia. Talia Mayor. Good afternoon tabi sa inyo Ma'am Talia. And si Ma'am Christine Navarez. Sabi ni Christine Navarez, good afternoon Kuya A. Pabati man po ang Navarez family. Permi po daan nagdadangog dyan sa Inamnan Grande, Ginubatan, Albay. Maray na pagkahapon po sa inyo dyan sa mga taga-Inamnan. Tama ba ya? Inamnan Grande, Ginubatan, Albay. Salamat. So iba pang mga nakaantabay dyan, magkomento lang po in kaso iga ka mo pinag-aagihan sa buhay. Pwede po nindo iyan na ihiras, ano, tangani na
makabawas-bawas lamang kan sa indong mga nagkakamaratean ngunya na pagkahapon. Equivocado, y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Again, sa text line ta 0927398095. Siento o no has querido. Balik tanaw kita mga tugang kang Hunyo 12 taong 1898 inihayag ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan kan Pilipinas hali po sa Espanya duman sa Damban ng Aguinaldo or ngunyan also known as tama ba Aguinaldo Shrine sa mga mahilig sa history no. So ngunyan po sa tuwi na isineselebrar ang Independence Day, Gustong sabihon, malaya tayong lahat. Malayang malaya tayong lahat. Sabi digdi ni Ma'am Talia, okay man po, mahigpit po dito. Yan siguro ko pag tigihigpitan kita, imation ta sa naning marhay kung nata ta pinaghihigpitan kita, no? Para man sana po yan sa satuya, Ma'am Talia. Sige. Taod-taod, may kinaaraman na satuyang tema manungod sa Aldowning or Independence Day, ibabangga ta duman mga tugang sa COVID-19. Te quiero, Pero, hahapoton ko kamo ngunya na pagkahapon, di sa nang minutong pag-urulay-ulayan ta, kung igwa kamong gustong o kung may inaasam-asam kamong kalayaan, te pongo en tu sa inindo gustong maging malaya, mga tugang. Sa inda nindo gustong malaya, kung gusto nindong maging malaya, sa asinata. Pwede po kamo magkomento digdi po sa satuyang Facebook Live DZGB News Online and pwede man po kamo mag-text or mag-upload sa 0927398095. Since na Independence Day ngunyan mga tugang, sa tuya lamang na paghirasirasan kung may gusto kamong kalayaan na makoa, ano ito? So iba, gusto ka ngaya kuya ay maging malaya ngaya sa or magkaigo ngaya kang pinag-aapod na financial freedom. Pag sinabing financial freedom mga tugang, yun ay niso, kumbaga, dahil ka na mo problema pag-abot sa kwarta, ready ka na sa ano man na pwede mong paggastusan. Kumbaga, financial freedom. Kung magkakaigo ka mo ning freedom, anong klaseng freedom ang gusto nindo? Sige daw. Ako ngaya kuya gusto ko ngaya ning freedom hali ngaya sa kuya ngayang agum na tig paparakulugan na sa nangaya ako nako. pensando. Problema talaga yan pag mga araw kayan. Pagka nakakamati kita ning pang-aabuso hali man sa nasasatuya na mga padaba na esposo or esposa. Conservas todo, todo, todos los recuerdos, todo, todo, los bellos momentos, todo, todo, unidos tú conservas todo, todo, el fuego de tu cuerpo, todo. Ako ngaya kuya gusto ko man ngayang maging malaya duman ngaya sa kuya ngayang pagkamuot sa kuya na ex na daay ko pa ngaya na lilingawan. Nako. Sige daw, kung gusto po nindong maging malaya sa asinata. Since na Independence Day ngunyan. Sabes que te quiero. O speaking of independence, hanapon ta daw sa Google kung ano ang gustong sabihon mananggad kan independence, no? Independence Day, Aldowning, kalayaan. So gustong sabihon, malaya. Paano daw kita magiging malaya sa buhay? Hanapon taan meaning kang independence mga tugang. Ano? Tabaka, ano nga yung independence? Sabi digdi, independence is a condition of a person, nation, country, or state in which its residents and population or some portion thereof exercise self-government and usually sovereignty
over its territory. The opposite of independence is the status of dependent territory. So gustong sabihon, kita po mga tugang malaya nakakapag gobyerno kita kan sa tuya na nasyon, so sa tuya na mga residentes and iba pang portion nakakagibo kan mga kagustuhan ta. No, duman kita nagiging malaya. Pero siyempre sa kada nasyon baga igwa po ning mga batas. So gustong sabihon pag malaya kita may limitasyon man giraray. Bako so kung gigibuhon ta kung ano ang gusto tang gibuhon maski nakakatapa kita ning ning ibang tao. Yo. So, sa pagiging malaya, igwa po kita ng mga responsibilidad na dapat niya tong isaalang-alang. Pero te has equivocado y un día de tanto Sabi ni Talia Mayor, sana po balik normal. Dumami po yung COVID dito, sir. Kaya ingat po tayo dyan sa Bicol. Susunod po tayo sa protocol at face shield and face mask. Iyan ha. O tamang-tama iyan na Ma'am Talia, na sa imong sa imong komento mo yan na pagkahapon taod-taod babaloon tang pag-ulay-ulayan kung paano kita magiging malaya sa satuya na pinag-aagihan sa ngunya na panahon na lockdown kaya kuya medyo ngaya kulang ngayaan sa tuyang kalayaan. Yes, correct. Tama po ang sa indong simbag, tama po ang sa indong sinabi, since it's sa ibang parte kan Pilipinas, naka-lockdown, so iba man, naka-quarantine, and then so iba, restrict sana sa harong, specialmente, ang sa tuya ng mga kaakian, bawal pa magpararuluwas, ang sa tuya man ng mga pinag-aapod na sabi nga ni Kuya Mike, so mga advance na ang edad. Medyo kulang talaga ang kalayaan kayan ngunyan dahil po sa patakot kan COVID-19. Yo. So iba talaga gusto ng maging malaya, malayang lumabas, malayang maglakad-lakad sa labas, malayang kumain sa mga kainan na gusto nilang puntahan. bellos momentos Paano daw kita magiging malaya mananggad? Medyo mapagal-pagal, Mapagal-pagal, mga tugang maging malaya ngunyan, Sige. So, aram daw rin doon na igwang kalayaan talaga, Pwede tang makamit ang kalayaan mga tugang pag-abot sa problema tangunyan sa satuyang lugar o sa satuyang sosyedad or sa bilog ng mundo. Madali lang daapalan. Alat lang tanasala so sa kuyang background. Sige mga tugang, kung gusto rin dong maging malaya sa asinata. All about kalayaan sa tuwing na pag-uulay-ulayan ngayon na pagkahapon mga tugang. que te quiero, tú te aprovechas porque sabes Sabi digdi ako, sir, ang gusto ko malaya tayong lahat na magagawa natin yung gusto natin. Pwede tayo kung saan tayo mamasyal, magpunta. Masarap ang buhay pag malaya ka, di ba? Tumpak, Ma'am Talia. Tumpak. Siyempre. mas magayon talaga ang buhay pag malaya. And then another one sabi di gusto ko malaya sa asawa ko, anak ko. que te adoro. Yun ay nang pigsasabi. Sige daw, talway-luwayan tayo niya. Sir, gusto kong malaya sa asawa ko, sakit ng ulo, araw-araw inom alak pamorser. Nako, mahirap yan. Mahirap ang mapagalang sa imong sitwasyon. Ang apot nata nagpaparainom si Mister, no? Uro aldaw gustong sabihon makwartahon si Mister. Everyday kialak. Nako. Sakit daw ng ulo. Gusto mo na ba talagang maging malaya, Miss Talia, Ma'am Talia?
Minsan kaya baka pag binigyan ka ng kalayaan, ihahanap-hanapin mo ang pagkakataon na yaong ka pa duman sa bagay na bako ka pa malaya. Sabi ni Jerel Aranya, good PM po Kuya A. Gari ka man palan si Tito Renz. Solamente man today. Sana makalaya na kita sa China. Para ang COVID, sure maali man an. God bless po all over the world. Hali yan kay Jerel Aranya. Si Renz nag-solo man. Solamente man palan si Renz kasabago, ano? Sige. Hala ka dyan da. Pero, digdi baga, Ma'am Talia, sa programang Usapang Pamilya, data pinag-i-encourage na maging malaya sa satuya ng mga agom. No? Anong gusto mong sabihin na maging malaya ka na sa agom mo? Bubulagan mo na si agom mo? Sige na sa nakiinom si agom. Pwede mo yan, pwede po nindo yan mapag-ulay-ulayan. Baga sabi, ang kalayaan sa pag-agom bako, ang kalayaan sa imong agom bako, yan solusyon. No? Pwede po nindo ang pag-ulay-ulayan. And then, ano yan? Dahil mo na pagtawan ng ipambakal kialak. Pwede nyo mapagulay-ulayan. Ano? Ibalik din doon sa nakaagi na kamo, aagi pa sa pinag-aapod na courtship stage. No? Taduman kamo magiging mas maugma, mas malaya. Malaya kamong gibuhon ang mga bagay na gusto nindong gibuhon bilang sarong mag-agom. Depende da sabi. Depende sa in. So, ang isipon lang po nindo, Ma'am Talia, na nag-aagi lang kamo sa sarong challenge or trial sa buhay na malalampasan man sa nanindo. Iya tabi, malalampasan man sa nanindo yan sa tabang nindong duwa. Kamong duwa ang enot na makakaresolver ka iyan. And then, kung dai talaga kaya, yaon an sa tuya na programa, mahagad kita ning tabang para sa ibang o para sa indo, sa ibang tao na willing. Actually, dakol kita dakol kita na dakol na gustong magtabang duman sa mga tao na namong problema, especially pag-abot sa marriage, no? Usually ngunyan talaga nagbababa na kaso nagbababa na kaso kang nagpapakasal, kaso talaga. Nagbababa na ang bilang kang nagpapakasal. And then sa mga nagpakarasal man, nagdadakol ang bilang kang mga nagbuburulagan. So, sabi nga walang nadadaan sa mabuting usapan. Mabuti bako mabuting usapan. Mabuting usapan. But anyway, nag-aantabay si Father Bron, ngunya na pagkahapon. Thank you so much, Father Bron, sa pag-antabay sa pirming sa pirming pag-antabay. Sabi kan sa kuyang partner na si Jenny, why solo ikaw? Kasi hindi mo ako sinamahan. Hindi mo ako sinamahan, Jenny. Sige lang. It's your rest day today, Sige. So, balikan ta si Madam na namang problema sa iyang agom, na sige na sa nadang inom, sakit sa ulo. Pag-ulayan po nindo yan, pag oras na dai ka mo ki mga pinag-iisip na mga hararom, so sabi nga may pinag-aapod dyan na me time, no? Para, ma-resolve nindo ang sa indong pinag-aagihan na problema ngunyan. Or baka ikaw man sa naang namong problema, pwede mo siya kaulayo na agom, baka man ngaya pwedeng once a month lang or once a week lang ang sa imong pag-inom-inom. Napapabayaan mo na ako. Pwede man. Agihon mo po sa lambing-lambing. Day mo pag-agihon sa day mo pag-agihon sa ratatatatat. Sabi ni 2530, gusto ko malaya na tayo laban sa COVID-19.
maglakad na walang face mask, face shield at malaya na sa mga pagbabawal ng gobyerno sa kahit anong edad. Yung original lang daw. Yan ang asam-asam kan saro niya tong paraantabay. Maging malaya laban sa COVID-19. PM, Kuya A, sana malaya na kita sa mga malaya na da sa Duterte administration next election. Okay, sige. Kamu po mga tugang sa mga nagaantabay, kung may kalayaan kamong gustong makamtan, ano po ito? 0927-398-0955. So sabi kan iba, maging malaya da sa Duterte administration. So iba man maging malaya da sa COVID-19. Tamang-tama mga tugang, since Independence Day ngunyan, petsa 12 kan bulan ng Hunyo, taong 2021, pag-uurulayan ta po saro sa mga suwestyon kan sa tuya na mga paraantabay, kung paano da maging malaya. Gusto ko pong malaya na sa sitwasyon tangon yan. Nakakamundo na pagparaisipon. Sana makabalik na kita sa normal para malaya na kita. Salamat po and pabati daw po sa Garcia family. More power sa DCGB and God bless. Coming from 0616. Sige, 0616. Salamat Iyo po sabi niya, marhay na hapon kuya. Gusto nang maging malaya sa sitwasyon tong yan. Mapagalon man agad talaga mga tugang ang sa tuyang sitwasyon ngunyan na panahon. No? Dahil kita makaluwas. Even mag-celebrar kan sa tuyang mga kumpleanyos, limitado lang ang pwede. Even mag-celebrar kan mga kafiestahan, limitado man ang pwede. Even magpasiring kita sa satuya ng mga kaparyentes, mga kapamilya, amigo-amiga, medyo dai pa pinag-encourage and arog kayo na bagay, mga tugang, Dahil nga iyan, sa patakot kan COVID-19. So ngunyan, sa sakuya pagbabalik mga tugang, igwa ako sa Indoning istorya tungkol sa sarong nasyon sa sarong nasyon kung papaano ninda o papaano sinda naging malaya sa COVID-19. Yes, zero death ang igwasinda. Gustong sabihin, dai po kinagadan sa lugar na ini. So, kang pigbabasa ko ini mga tugang, nahiling ko na pasilon man sa napalan, Kuya Nald. Pasilon man sa napalan maging malaya sa COVID-19. No? Pasilunan man sana maging malaya palan sa COVID-19. Actually, sinadi ni Ma'am Brenda, kasuba ko lang, tamang-tama, naghahanap ako ning tema na pwedeng ibangga digdi sa kalayaan. So since na dai pa kita nagiging malaya totalmente sa COVID-19, pag-uralay-ulayan ta ang istorya kang Mongolia. No? Ang Mongolia da po mga tugang, zero death pag-abot sa COVID-19. Ang Mongolia ngunyan, normal. Yaon ka sa Mongolia ngunyan, dai ka pwede or dai na required magsuot ng face mask. Dai na required magsuot ng face shield. Yaon na sinda sa yan? Normal. Bako nyo normal Normal po mga tugang ang sitwasyon sa Mongolia. So aramon ta kung paano ginibo kang Mongolia ini? Na sana maging panalmingan tamanig di sa Pilipinas kung papaano po nangyari ini. So, sa satuya na pagbabalik mga tugang, saro-saroon ta kung ano ang ginibo and then kung papaano nabubuhay ang Mongolian, mga tugang tangunyan, dai po sinda. Although, may mga hundreds man na naging positive from COVID-19 pero nawara na. As in, normal na Kuya Nald. Normal na normal. Arugang dati. No? Arugang dati. So, yan? Ilingon ta kung kaya ta daw digdi sa Pilipinas. Very easy. Very easy man lang po mga tugang palan. Sa satuyan na pagbabalik, oras niya to, 2:30.
An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry,
magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior, 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog ilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Balik kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Tu derecho pero te has equivocado. Dahil nga ni mga tugang araw ng kalayaan, so sa tuyang kaputan, kung meron daw kayong gustong makamit na kalayaan o kung gusto nindogong maging malaya, sa indaa asinata. Sabi digdi ni 2 or 3948. Good PM po, gusto mi po malaya na sa sitwasyon kan pandemya. Sana matapos na umawara na ang COVID-19. Yan ang satuya na kagustuhan ha. Halos gabos gusto nang maging malaya from COVID-19 mga tugang. Kuya A, ang katandem da ni the next election si Bongo. Chinese din, tiba da maging province na ang Pinas. Hindi man mangyayari ata yan. Pilipinas is still Pilipinas. Magiging malaya tayo. Magiging malaya tayo. Kuya baka tabi po sigang inamkan agom niya, tanganing pirmi ang pangiling sa iya magayon siya. Pwede. Ay, sabi ni Erwin Madelar, yes, Kuya A, greet naman po ang aking nanay na happy birthday and more birthdays to come.
Salamat po Kuya Erwin Madelar ng Ginubatan and dyan daw sa mga taga-Daraga, Sintaysan, Legazpi. Ang Madelar family, salamat daaya. No problem. Sabi ni Ma'am Talia, ganda ng sound sir. Open to all na. Bawal pa ang baraylihan ngunyan ha. Bawal sukuro dal mga tugang. Okay, since nakadaklan po mga tugang kang mga nagsimbago niya na pagkahapon, sa inda gustong maging malaya from COVID-19. Istoryahon ta ining nabasatang o nadalang ta na vlog manungod po sa Mongolia na ngunyan po ang Mongolia kung mapapansin ta, wara na po na nagagamit ng face mask, wara nang nagagamit ng face shield, pwede na magbeso-beso, Kuya Nald. Pwede na makataning si Crush. Pwede na makataning Supiday. Pwede na magbisita. No? Kumbaga, normal na po ang sitwasyon sa Mongolia. Ano daw ang ginibo kan mga ano yan, yaon digdi sa Mongolia kung natata, wara po ning casualty sa inda. Iyan ang satuya na pag-uurlay-ulayan. Maray na hapon da hali kay Ja Bitito Belen. Good afternoon tabi sa imo Miss Ja Bitito Belen. Mga tugang ang Mongolia, 0 death pag-abot sa COVID-19 case. Dahil na sa inda nagagamit ng face mask. Sabi ko nga ni Kasabago, normal na Kuya Nald. Nagbalik na sa eskwela, so face-to-face na eskwela ang mga kaakian. Kung imagine nun tasubuhay ta kan early 2019, arog ka ito. 2018, 2017, 2015, arog po ka to ang buhay sa Mongolia ngunyan, which is daina po sinda dainang nangangamba na maulakitan ng COVID-19. Dainang nangangamba na magluwas. So, mga pangarap kan sa tuya ng mga kahimanwa, sa mga simbag kasubago, nako ana, baga, yaon na sa Mongolia ngunyan. Daing nagadan. Yun ang pinakamagayon duman, Kuya Nald. Daing casualty. 0 death. Pag-abot sa kaso kan COVID. Ano ang sa indang mga sikreto? Ano daw ang sikreto ka ni? Sabi duman sa video na sa tuya na nabasa na pinasa ni Ma'am Brenda, ang sikreto, number 1, eat healthy. So pinag-aapod na healthful foods. Eat healthy. Magkaon ning tinapay yan, Kuya Nald. Magkaon ni mga masusustansyang pagkaon. Masusustansyang pagkaon. Healthy. Kumbaga, dati pa kaya, Kuya Nald, sa Mongolia, yun na ini. Arog na sinda ka ini. Mga masusustansya ang sa indang pigkakaon, which is nakakatabang sa pagpakusog kan immune system. Aram ta mga tugang, kung sige man sa nakita nga ning vitamins, okay. Okay yan, na may mga vitamins, may mga support, may mga suporta kita. Pero kung sige man sa naambisyo ta, araw kang suagam ni Ma'am Talia, na siging inom, wala mangyayari sa tuya. Diba? Nagpapakaray kita kan lawas at the same time, pigrarao ta sa lawas ta. Sarong sekreto pa lang kan mga Mongolian is eating healthy foods. Pandua, live simple. Simple lang sa nadaa ang sa indang pagkabuhay. Live simple as one with nature. Mabubuhay kita ning simple, nakasaro kan sa tuya na pinag-aapod na nature. Anong nature sa Bicol? Live simple as one with nature. Gustong sabihon, more fresh na pagkaon. Kita baga kaya digdi o sa Pilipinas, kung ano ang madali lutoon, iyo ang sa tuya na tigpapararuluto.
kung ano an sa tuya na mahiling sa mga instant, dakulo nung ba yung instant, ano? Yaon, halos mahiling mo dyan sa mga sari-sari store, groceries. Yaon sa mga canned goods. Wala man yung maraot na magkaon ka iyan, basta bako lang oral daw. Nanganaan na kita sa mga preservatives. Ang Mongolian people, mga tugang, nagkakaon sinda ng mga healthy foods, namumuhay sinda ng simple, kaibanan ang nature. Eating healthy foods and live simple life as one with nature. Iyan ang number 1 na sikreto kan mga Mongolian, which is nakatabang po sa inda para mapakusog ang sa indang immune system. Sabi nga ni, nothing beats natural. Daidaaning madaog sa natural. Taang natural, barbaliktadon mo yan, Kuya Nald. Natural. Yun na yan. Di ba? Yun na yan. Halimbawa, sige, nagpaturo kita gluta. Nagpapaputi kita. Sulahi taman talaga. Medyo dark. Pag once na nagpundo kita kaiyan, mabalik kita sa dati. Pando ang sikreto kan mga Mongolian, mga tugang? Eating dairy-based goods. And then, sa mga yogurts, sa mga may gatas. No? Pantulong sikreto kan mga Mongolian, they are going to nature, yaon sinda sa nature, nagduduman sinda sa nature and taking in fresh air. So, sa indang pinaghahangos na paros, fresh na fresh pa po mga tugang. No? So, dakulaon ang bagay na contribution talaga kang tao sa satuya sa pagpapakusog ka sa tuyang immune system. Takong bako na magayon or bako na healthy ang satuya na pinaghahangos na paros, magkakaigwa talaga kita ng problema. Nagpapasiring sinda sa nature, naghahangos sinda kan fresh air. Kung mapapansin ta, ang mapipicture out ta kaya mga tugang ang Mongolia, yaon dyan so mga awot, no? Farm, mga baka, magkakairling ta dyan. And then, gustong sabihon, green ang kapalibutan. No? Green. So, iyan na paagi, iyan ang lifestyle kan mga Mongolian na nagkakaon sinda ning mga mas dakol ang pagkakaon nindang fresh kaysa sa mga dakulo na mga preservatives. Mas harala ba agaro ang buhay ka mga Mongolian compare sa ibang tao? Sabi digdi, some people believe that Mongolians have a better immune system than others. Iyon na iyan so, paano sinda nabubuhay? Lifestyle na pinag-aapod. No, dakulaon po natabang ang lifestyle kan sarong tawo sa pagpapakusog kining immune system. That's why ang Mongolia po zero death pag-abot sa COVID-19. Ngayon naman, ito para naman ito sa mga individual na naka-star sa Mongolia. Ano man da ang ginibukang gobyerno? Siyempre dakulaon po ang participation kan government pag-abot sa problema ta aro kaning sa COVID-19, no? Sabi digdi, 4 na aldaw pa sa nadaapo mga tugang, 4 days after China announced the lockdown on Wuhan, nag-lockdown naman sinda duman. 4 na aldaw pa lang, talagang siniguro po ninda mga tugang na daing makakalaog na COVID-19 na makakawaga sa laog. Kumbaga, kung may COVID-19 na trap, 4 days after China announced, nag-lockdown naman ang Mongolia. Even, nag-close borders na sinda tabi mga tugang, even para sa mga netizens from abroad. Even sa mga Mongolian na hayaon sa abroad, nag-lockdown na sinda. So talagang siniguro ninda
nadai po na makakalaog na makakapaglakaw-lakaw na positive from COVID-19. Sinabayan ninda sa pag-lockdown kan China. 4 days after China announced the lockdown on Wuhan, nag-closed border naman da tabi ang Mongolia. So talagang dakulaon digdi mahiling ta so pigsasabing prevention is better than cure, no? Bako da madali mga tugang kaipuhan man da ini nag-agi man sinda naman sa pagsulot nin face mask, face shield, maski daing kaso nag-cancel sinda kan mga school, celebration, even New Year. Kung matatandaan ta po, kita nakapag-celebrar pa kita ng New Year digdi sa Pilipinas kan 2019 or going 2020, di ba? Winelcome ta pa sa 2020 ning marayon, di ba? Bako da po madali for a period of time. There was no business. Pag sinabing daing business, daing kwarta. Sabi digdi, disiplina. Disiplina ang pinakanaging susi para sa Mongolia, tangani na daipo makaabot sa punto na mamumroblema sinda pag-abot sa COVID-19, no? Nag-stick da sinda sa lockdown rules. Nag-stick da po mga tugang sa lockdown rules. Pag sinabing lockdown, lockdown talaga, no? How about us, mga Pinoy? Ano so ginibot ka nag-lockdown? Nagparapasaraway pa. Diba? Sabi kan mga Mongolian, to beat enemy, we have to act as one. Ganoon man sa so independence na nakuatakan ang mga Pilipino, nagkasararo laban ka ito sa mga nagsasakop sa satuya. We have to act as one. No? Sabi pa kan gobyerno kan Mongolia, dapat preparado sinda para sa anuman na bagay. So, dahil na sinda, Kuya Nald, nag-purchase ng bakuna. Di ba? Nako, sige. So, ayan na. Simple hunon man sa napalaan. Eating healthy and simple as one with nature. Healthy lifestyle and then magsunod sa pinag-aapod na lockdown rules. So, sabi digdi, sikreto kan mga Mongolian, from healthy lifestyle to readiness for action, a sense of discipline. Iyan po ang sikreto kan Mongolia kung natasinda ngunyan COVID-free. Malaya na po sinda sa COVID-19. Pag sinabing lockdown, lockdown. Dahil na magparadurunong, magkaoning mga healthy pagkaon. No, di mas lalo lugod kitang nagagastusan pagka medyo nagtatagasan sa tuya na payo. Iyo tabe. So sana maging panalmingan kan mga Pilipino, especially an kada individual, an istorya kan Mongolia, tangani na maging free kita from COVID-19. Kung dai nagsusunod sa iba, so kapitbahay ta at least mga tugang sa mga magurang sa laog kan harong. Isipon tapuan sa tuya na pamilya. Dahil man po naging madali ini para sa mga Mongolian kasi nag-abot sinda sa point na nawaran man sinda ning kwarta pero for a short period of time. Kasi igwang disiplina. Sige po mga tugang, iyan ang marhay na bareta ngunya na pagkahapon tabi mga tugang. So sana as soon as possible ang Pilipinas makalaya naman po sa COVID-19, which is iyo po iyan ang kadaklan kan mga gusto kan sa tuya ng mga paraan tabay. Sabi digdi talaga kuya talaga maray ko ta suatab na nag-lockdown kuya ay correct. Prevention is better than cure.
Sabi kan sa tuya ng mga para asaro kan sa tong paraan tabay, ang sekreto duman sa Mongolian, sa Mongolia, warang IT. No recording of colds, influenza, lagnat, normal series sa dati. Wala death records na mayo listahan. Digdida, igwa. Sige mga tugang, yan ang maray na barata. Sana maging malaya naman kita sa sa COVID-19 sa mas lalong madaling panahon. Good luck po sa satuya ng mga Pilipino. Good luck sa kada pamilyang Pilipino. Sa masunod naman, sa Lunes na kita mag-iribanan sa Lado Technical, Kuya Ronald Baldo / Kuya Bunjing o Ramir Tanay. Sabi sa ko, ako ngaya. And then Alden Richard sa satuya ng IT Department. Ini po si Kuya A. Maray na hapon sa Indaga Boss. Salamat. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Nido